Ablief. Biyu, bo tin ku yuda mi. Ken mi tin ku bai kobra pa bo atrobe? Awero. Wak, awor aki ta belasting. Ma bai belasting entrega mi papelnan di ku mi nan no ta tuma papel. Mester pone online. Pa colmo Ede bisa mi cu e no ta yene online. Anto mi bay purba wak cu nan ta tuma e papelnan toch. Nan a bira mi. Nan a bisa mi tin un helpdesk. E mucha muhe keda mira mi entrada bisa cu ami no ta cay bou di e grupo ey. Si boso no ta yen placa. Esey mi no sa. Koe loko nan ta papia. Pero nan no por yuda mi. Nan ta kansa mi, nan ta brua henter mi bida. E basha ora nan ta warda mi pariba ya no pa mi bai siña traha sombré petit parti. Anto mi ta kansa. Mi no ke problema ku belasting, mi no ke but. Un ora pa otro a manen ta yega. Despues a ta deurwaarder na mi porta. Bo ta exagerá. Nan ta manda deurwaarder dje lié. A bira mas skerpi si. Sí, nos mester cumpli berde. Ata Iraida cu Rowley ta fada di mi predicashi di bay paga belasting. Anto imagina bo, ami keda sin paga. Anto Rowley cu Iraida haña sa. Ta un berguensa. Iraida cu Rowley, Facebook! Ay, mi Dios, mi ta muri. Bo ta kla? Kla ku kiko? M'a kaba di yena bo papel di impuesto online. Gaña. Komo sa mi informashon? Mi no ta baña mi ku problema ku nada? No. Mi tabata sa ku un dia e novela di abo ku Eddie ki lo yega na un final. Ami mes a abri bo kuenta online. Bo a sinta bani mi. Duna mi tur informashon. Bo no ta kòrda? Asta m'a scan bo papelnan wardando e dia ki yega. Asina tantu kos, no? Ke men di abo si sa kon ta yende online. Bo por yuda otro hende tambe. Bo no por yuda tata di bo amigo Alfredo? E tambe keda pegá ta Eddie ta ayud'é. No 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 e kosnan ta bai asina no. Bo tin ku duna pèrmit pa un hende hasié pa bo. I bo tin ku sinta bandi dje ora e ta hasié. Anto, ta kuantu Alfredo su entrada ta? 60 mil pa aña ku hipotek na banko grandi i fiansa na banko chikitu i kooperativa. Oh, Yvette. Alfredo su bida mes ta bo cookie. Mira aki mucha. Help desk. Laga e bai help desk. Tur persona mester hasi nan deklarashon di impuesto di entrada online. E portal pa hasi bo deklarashon di impuesto ta fásil pa usa, kla i simpel. E formulario di deklarashon di impuesto di entrada ta disponibel na hulandes i ingles riba e website di Servisio di Impuesto. Na Helpdesk di Servisio di Impuesto ta yuda personanan yena nan deklarashon di impuesto na momentu ku nan entrada ta ménos ku 60 mil florin pa aña. Òf pa parehanan ku huntu ta sera un entrada di 90 mil florin pa aña. I pa personanan di edat ku desabilidat òf impedimento físiko, nos ta duna servisio te na kas. Por yama Helpdesk na 734 2570 pa traha un sita pa risibí e servisionan aki.